Muntina um kanam mite ho jouse, chana salam kahin peuve. Joint Artist tohgon noiya, inam gollhang ho, frontline a ho dingin kithopina, tuni khun hung kithopin ahi. Monglenphai a pat a, ikhopi sung kahin chotnauva, hiche program lolhin theina dinga, sum le pai, an me ahin, thilpehna jan pon hin, jat chom chom a, lam chom chom a, kithopina nasatah a nahin peh ho kagel uva le loupi kasauvin. Kalung jong kidang jingin ahi, igamsung hahsatna ho gelkhoh a, nute pate hon, hiche Joint Artist tohgon hi nahin gelkhoh uva, nanei nangah ho icha lou hila panlah ho naho hi loupi kasa behseh in. Thilpha hin bol ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, Pathen in malom a phatthei naboh jing hen. Adeh in tunin hiche program lolhin theina dinga, Joint Artist member ho, hung pang ho ahin, chubana Together We Can WhatsApp group nungah gol ho ahin, adeh a Zomi Student Federation ho a konin gari khat hin peuvin, Kuki Inpi Churachandpur a konin gari khat hin peuvin, chule Gollhang Lun Roni Special Contractor aman jong gari khat hin peuvin. Hichana kithopina nahin peh jal uva program lolhing tah a kichai thei hijeh in, thilpha nahin bolnauva Pathen phatthei naboh jing u hen lang, malom a jong kanam mite ho hahsatna genthei nikho a kithokhom jing thei ding le panla jing thei dingin ibonchauvin kilungkhat tah in panla khom jing u hitin, Pathen in inei ngah ho jong phatthei boh intin, malom a jong panla jing dingin kigotna nanei jing ute ti chu kahin seinom hin tin, tuni kho a thil kibolna ho jouse ipankhom jal uva lolhing ahi ti kipa thu sei tagomin, hiche platform mangchan Joint Artist thalheng in kipa thu kahin seiye, Pathen in nabonchauvin phatthei naboh jing tauhen, kakipah uve.